Kagak ada penampakan ini. Tuh kan. Ini kalau dulu mah orang tua saya bilang ini mah suara genderuwo. Serem amat. Lah iya. Heh, Eh, pembantu aja lagunya udah kayak penyanyi. Sini lu. Iya. Tadi suara jorangan gimana? Nah, berarti mirip suara yang tadi tuh. Emang suara gua itu. Oh, juragan. Eh, Oni. Ya. Jangan bertingkah aja lu di rumah gua. Bukannya kerja yang bener. Sini lu, gua bilangin. Nih ya Oni ya. Lu gua kasih tahu Oni. Lu kapan kenal daging di rumah gua? Kenal ayam di rumah gua. Kalau lu kagak gua bawa, lu makan ikan asin terus. Kembalikan kepalaku. Kembalikan ke... Lah pengen jambak aja sih ya. Palanya, Asli. palanya berair. Iya papa. Berarti udah lemot. Ngapa sih kan? Eh, Oni, Mayang Sari, Iya pa. lu kan tahu nih sebagai bini gua, Iya. ada satu kepengenan gua yang belum capai. Kepengen apa pa? Apa ada? Kita berumah tangga udah 15 tahun lamanya, tapi kita belum punya anak. Gua pengen lu hamil. Nah, gimana kalau juragan ngangkat saya sebagai anak? Bagaimana? Ya masa pa? Anak kita kayak jin alas tuban. Busek. Jin aras roban. Lu jadi anak gua. Iya. Set, kagak cocok, gua juga agak mau jadi bapak lu. Eh, Oni, lu gua pengen syariat. Iya. Pokoknya lu cariin tempat yang manjur. Mau dukun ke kiai keramat, nggak apa-apa. Biar juragan punya anak. Biar istri gua Mayang Hamil. Sari hamil. Lah saya mah kagak tahu tempat Iya gituan. pa. Bang Ini Sartim ya. yang tahu mah. Assalamualaikum. Eh busek, Waalaikumsalam. Bang. Lah, Sarkim, Saya bang. perasaan baru disebut tuh nongol aja dia. Iya Kim. panjang umurnya namanya. Dia emang panjang umur cuma pendek orangnya. Pendek orangnya. Sarkim, Ya bang. kebetulan lu datang ke rumah gua. Ya. Gua ada maksud dan tujuan. Lu kapan tahu nih? Gua berumah tangga udah berpuluh-puluh tahun. Empok lu juga belum bunting. Gua pengen lu cariin tempat yang manjur. Biar bini gua bunting. Tempat yang manjur biar empok ipar saya ngisi. Di mana ya? Bang, saya punya satu dukun sakti mandraguna. Oh, cakep lu. Ini tempat sangat keramat adanya di Gunung Kepuh. Di Gunung Kepuh. Di Gunung Kepuh, Bang. Pokoknya sakti mandraguna apabila abang sama empok minta pagi, sore bakal dikabulin. Wah, Wah. sakti berarti tuh juragan. Ini yang gua mau nih. Terus. Abang sama empok mintanya sore malam subuh bakal terjadi. Wah itu benar-benar sakti Ini tuh. nih yang sakti. Iya. Bagaimana? Jangan pakai lama. Gua nggak